Ni kwala Hlekani Afrika-Dzonga, hlekani miyingiselo Munghana Lona FM, na ku hlekanisa kwala nga yingisela xitichi xi ri koho kwala ka Munghana Lona FM, makoma ndlela nongonoko ya Afrika wa vulavula ni khalanga Pat Mathebula. Hi ya mahlweni ndzaka leswi. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM, hi laha hi nga koho miyingiselo wa mehe ku tisela nongonoko lowu thwi kusuka la studio 4 a nhlekani lowu hi vuhumelerisi bya ncindani Eric Mabasa. Hi famba swi nga fikela eka awara ya 2 nhlekani lowu, swi nga ri na mhaka ku i yingisela ri kwihi la Gauteng, eMpumalanga, na West Limpopo, na hi kumaka audio streaming ya Munghana Lona FM co za. Mina ni wa risimati wa Jim wa xitlhangoma xingiritano wa xicacano makunelo wa ndandadzi, na ku pfumela ku ri i yime ku lunga ku la ku ta twa ku hawu namuntlha Afrika wa vulavula yi hi khomeleni. Ka vula va MK veri a hi fanele hi nga tirhisi rito leri ra GNU tanihi nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga, se va nga ya ku khoto hi ndlela yaleyo. Hi hina vamani ku hlamulela nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga? Kambe loko mina sweswi ni ti thye vito ni ku hi mi Pat, vanhu n'wina un'wana, munhu un'wana na un'wana fana ni vitana hi roho ra Pat, hambi un'wana wa swi lava ku va ni vitana hi ra Pat kumbe a nga swi lavi, kambe me ni ti thye roho. Ma yi mhaka swa tika. Se hi yo mhaka a ni tshembi ku SABC yi ti thye vito reriya yi ku i GNU, kambe yo yi kuma ku lava va nga rhangela tiko va ti thye roho. Se hi ta twa ku ya endleka yini hi ndlela yaleyo. Ha nga ri ka MK, ta va ka hi bula hi languteka timhaka ta ku va MK va kombisa timhaka ta ku mi ta tsundzuka ku a va pfule nandzu ka khoto ya timhaka ta nhlawulo, va kombisa timhaka ta ka va nga tsakisiwi hi timhaka ta leswi nhlawulo wu nga fambisa xiswona, ku va na vumbhoni bya ku ku na tivhoti to nge ti nga hetelela ti endla leswiya, ivi ku hetelela va ku hayi no, ha nandzu luwa ha wu herisa, ha hala ku ya mahlweni na wona. Magqweta ya i commission ya nhlawulo ve ri ha a swi yimi leswi, ha ya mahlweni. Se hi lava ku bula hi languta yeleyo muyingiseri wa Munghana Lona FM, hi bula na muhleri, hi tlhela hi bula na mutivi wa nawu eka timhaka to toleto, hi twa ku kahle kahle swi endleka ku endleka yini eka xiyimo xa muxaka wo wolowo. EAfrika wa vulavula ka Munghana Lona FM, na wa kandziyisa rito ka 0657443911, kumbe hi bela riqingho ka 0860 002543, 0860 002543. Hi ndlela leyo swi endla leswaku hi kota ku twa ku we u angula u ku yini ka timhaka tihi kumbe tihi leti u nga va ku u ri na tona. Hi ndlela yaleyo i nongonoko Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Kambe sweswi a hi sunguleni hi languta eka leswi hi nga khoma swona, ku fana na muyingiseri loyi a nge i na xivilelo. A hi tweneni ku xivilelo xa yena hi xihi. Nhlekani, hi mi amukeleni ka Munghana Lonene FM. Alo. Ahe papa, minjhani? Ekukile, njhani baba? Loko mo byela lava nga kusuhi na n'wina ku va miyela kumbe mi nyiza lava mi nga va nga kona, mi ngo langa ka sweswo swimbirhi. No, va miyelile lava ni nga le ekusuhana na vona. Inkomu. Se mi angula mi twakala mi ri na xiphiqo n'we, mi ri yi ku endleka yini? Hi na xivilelo hi bava ka xikolo xa Daniel. Xikolo xa Daniel kusukela hi 2012 ne ku applyiwa mhaka ya ku ne fake ku va yakeliwa tibloko. Why? Because tibloko letiya ti nga kona ti crackile, and to show that ku tibloko letiya i ta khale, even hambi hi principal loyi a nga principal wa xikolo lexiya swa sweswinyana i dyondze ka tibloko letiya. A ti-toilet a va na ti-toilet, na ku va na ti-toilet laya, ti-toilet a vana va xikolo loko va lava ku ya toilet va jika hi hala ndzhaku ka toilet va pfuneka kona. Why? Because ne a ku na xilo lexi fambaka kahle. Tibloko letiya hinkwato ka tona ti crackile, a toilet ne ti akiwile mara ne a ti le ku tirheni, vana va tsakamisela ehandle, toilet ya le leyikulu va yi endlela handle na yona. Hi leswi hi lavaka ku pfuneka ngopfungopfu ka swona. A hi sunguriseni la, mi ri hi n'we va mani n'we? Mendi Dlamini. Dlamini, loko mi ku hi, mi vula va mani? Hello. Loko mi ku hi, mi vula va mani? Dlamini, hi mi byerile ku hi ta mi fonela nkarhi lowu, a mi fanele mi yimini mi kha mi kota ku twa leswi hi vulavulaka hi swona. Se loko mi tlhela mi va mi ri ku fambeni, mi swi vula ku a mi swi teki serious swivilelo swa n'we, hi nga swi tshika musi hi hundza hi ya endla swin'wana. No, a ku na ku swi tshikiwa hi bava, a ku pfuneka ne. Wa pfuneka ka tindhawu ta ku fana na letiwa. Loko. Sweswi okay, a hi ngheneni ka mhaka ke. N'wina loko mi ku hina Dlamini, mi yimela vamani? I vatswari va xikolo xa Dlamini. Vatswari va xikolo xa Dlamini, mi nga hlawuriwa tanihi hi swirho swa vufambisi bya xikolo? A ndzi hlawulanga tanihi swirho swa makete swa xikolo, ndzo hlawula hi maketele, hi vatswari, ku va ka mehe loyi fake ni va representa sweswinyana ndzi vulavulaka la ka foni leyiwa. Se ni byeleni, loko ku ve xikolo xi hlakarile, mi ringetile ku pfuniwa hi ndzawulo ku va kota ku pfuna xikolo xa n'wina? That is why nhlaya ndi ku from 2012 ne. That is why ku na mapapila ya koho lana va nga sayina koho. Ku hetelele it was 2020 ne. Loyi a nga khoma ti-department ta Bush, ku nga Manana Gova ne. I tile na yehe, a ta a fika a swi vona swa ku laya xikolweni a ku fambisekanga. Ku va mhaka liya ya ku a sayina to show that ne va tata va ta fika va pfuneta ku ya ku a xikolo laya, mara na ku ze ku ta fika na namuntlha a va tanga, ene vatswari va ze va chava hi ti-crack leti nga koho laha exikolweni. Ku ri timhaka ta ku sweswinyana ka minkarhi ya sweswi ku na swa ku fana na swidzedze, ku loko ko tshuka ku fika xidzedze, a vana va vo swo va dlawile, va ta hatla va dlawa fast. Hi ndlela yini ne? A bloko loko yi va yi crackile, obvious yi ta maketela, yi ta wa. Va ku vana va voho va ta pfinyiwa hi tibloko leti ta makete ta ku crack. Se ivi n'wina tanihi vatswari mi ku vana va nga ha yi xikolweni. Sweswi ni vulavula ku vana va ya exikolweni ku sukusela rini? I think va na 4 days va nga yi xikolweni. O lero ku sungula vhiki leri nga hundza va nga ri ku yeni? Eh. Se hi mpfhuka vadyondzi va nga ri ku yeni xikolweni, va ndzawulo a va se vulavula na n'wina? Loko ku ri ku va vulavula na n'wina, va ri yini? Loyi wa makatela wa second manager ne, i tile ku Ri va tsemile riqingho reriya. Ni swi twile va le ku fambeni. Tatana Dlamini vete va kombela ku pfuniwa, hi kota ku va hi vulavula na voho, ivi va pfumela, mara loko se hi fanele hi ya moyeni, vo va nghena movheni va famba. Se hi swo swi hetelela swi endla xiphiqo xa muxaka lowu loko swi ta ka timhaka ta ku va va nga a hi ta ma hi ta ringeta ku twa ku hi nga tlhela hi va kuma ke hi hetisa. Wa vona, loko munhu a lave ku pfuniwa, swi kahle ku a lava ku pfuniwa, i va tlhavula, a swi twisisa ku i rindzele ku pfuniwa. Kumbexana va lo kombela lifiti va ya kun'wana, a ni tivi. Loko ku ri ku va ya kun'wana, n'we vatswari mi va lange njhani ku va vo va nga ta mi vulavulela loko ku ri ku va busy? Hi ku munhu loyi a fanele u tshama hansi a kha a yingisela, a kota ku vulavula, ivi hi n'wi vutisa swivutiso, a hlamusela, ivi hi kota ku lava va ndzawulo, hi twa ku hikokwalaho ka yini va tshika xikolo xi hlakala xi ku taniya. Ma swi vona? Se mara n'we mi langa munhu loyi a nga le ku kombeleni lifiti, kumbe a nga le ku fambeni, a nga le ku chayeleni a ya kun'wana, a hi swona, Dlamini. Sweswinyana yo yima, sweswinyana a ha ri ku fambeni. Ya, se swa ni vava ku hi mi byerile ku hi ta vulavula na n'wina, kambe n'we mi nga swi teki serious. Sweswo swa ni vava. Kambe a hi tlheleleni ka mhaka leyi hi vulavula hi yona. Se loko n'we mi pfale xikolo masiku lama 4 ku fika sweswiwani, ndzawulo yi te yini ka n'wina? A department ne, ku te a second manager. Second manager loko a fika laya ne, ku yo va mhaka ka a byela vaakatiko va makhwavana lava va vana swa ku hey, vana lavaya va ta va nga va lahlekela hi education, and that is true. Mara na xa ku vava xa kona i ku a va a vule marito ya ku lava vana va nga dyondzekanga ku fana na n'we va makhwako xana mi ka mi nga dyondzekanga, so ku va na nkingha kokwalani ka ku Ni lava ku tiva ku ku ve na nkarhi lowu ve nge te xikolo lexi ta akiwa hi wona. Ni vula ku mi ringetile ku sukusela hi 2012, ku na lava nga tshama va mi hlamula va ku xi ta akiwa rini? Laya ka around 2021 ne, fake xi va xi akiwa, mara na a swi endlekanga swo swoleswo. Oh, siku leri a ri nyikiwile a ku ri 2021? Eh, a swi zanga swi endlekile swo swoleswo. I xikolo- Ku fika nkarhi wa ku fana na namuntlha. I xikolo lexi hi nga langutelaka ku xi na vana vangani? Xi na titlilasi tingani sweswi, makamari mangani? A xikolo lexiwa xi na tibloko ta yi 4, se xi na leswiya swa ti-container, swona leswi swi vekiwaka exikolweni leswiya. Va ri ti-mobile classroom. Ehe, yi na. Ene na sweswo leswiya leya swa ti-mobile contain, I think na swo swi endla five, if I'm not lying. Yeah, five. Se hi vulavula hi xikolo xikulu la xi nga na vana vo tala. Ya, xi na vana va ku tala. Va nga va Xi na fika vana va va nga va ku tala. fika 500? Ya, va ta va va ndlula ka 500. Va ndlula ka 500? Ya, va hindza ka 500. Se vadyondzisi va kwihi loko n'wina mi pfarile sweswi? Va ta va fika va yima kwala xikolweni? A vatswari va ta va va lava kusuhani. Oh, se va le livhini vadyondzisi? Until va department va ta responda. Va ha ta responda yini? A ni mi ri, oh, va responda ku why xi nga ha akiwangi hi 2021? Why xi nga zanga xi akiwile xana? A hi tlheleleni kambe xikolo, vito ra xona ve ri mani? I Danile. Danile. Xi le kwihi xikolo lexi? Le MP Stream. MP Stream. Ya, MP Stream. Okay. Our 29. Ward 29. Eh. Dlamini, i khensile swinene. Imani hi vona ku va ndzawulo ya dyondzo ya masungulo ve ri yini, hi ta twa hi vona. Okay, inkomu. Inkomu, papa. Ya, ha vo ka va nga langhi, loko vatswari mi lo ka mi nga langhi Dlamini, va tikomba va ri na swin'wana va nge le ku swi ndleni. Ma vona, minkarhi hinkwayo loko wo ze i nyikiwa, loko ndzi nyikiwa ntirho, ma vona sweswi ni nga tshama la, i nkarhi wa mehe wo ku ni vulavula laha, ni nge pfi ni endla swin'wani. Kambe hambiswiritano hi yi twile mhaka leyi Dlamini va nga vulavula hi yona. Va ri xikolo xa Danile a MP Stream a xi pfarile ku fika sweswi, a ward 29. Ni hlamala ku hikokwalaho ka yini swi nga ri mahungu. A ni tivi ku vatirhikulori mi kwihi la a Mbombela, hi ku a mi fanele ku swi ri mahungu leswi ku xikolo xi pfarile masiku ya 4. A hi fanele kha hi swi twa ka nhlangano wa vuhaxi wa Afrika-Dzonga. Se a ni swi tivi ku vatirhikulori va kwihi lava le va nga based aMbombela. N'we mi khavharaka kwala Mpumalanga hin'wana, mi fanele mi kha mi hi kha hi swi twa ku n'we mi ri xikolo xa Danile xi pfarile, kumbe dyondzo ya vana va le MP Stream a hi mahungu, a hi nchumu. A ni tivi, ni vula ku swi va swi nga tshamangi kahle masivo. MEC va ri yini loko xiyimo xi te tani, xikolo xi heta masiku ya 4 xi pfarile, namuntlha ra vumune, so xi pfarile, hambi leswi swi nga ri ku kahle ku pfala xikolo loko vatswari va kha va vilela, kambe la a va vileleli patu phela, va vilelela xo xikolo xi ya ku i khale mi kha mi va byela ku xi ta akiwa hi 2021. A mi va byeleliwa hi 2021 ku xi ta akiwa loko ve mi hamali. Se mi teka xiboho xa ku mi ta xikolo xi ta akiwa, ivi mi nga aki. Sweswiwani vatswari ve ri heyi, hi le xiphiqweni, a mi va hlamuli. Ni tshemba ku na va ndzawulo ya dyondzo ya masungulo hi ta va kuma siku rin'wana, va ta hi byela ku va angula va ku yini ka mhaka yeleyo, hi ku swi bihile leswi. Na mina ni ta ringeta ku yi sala ndzhaku na vatirhikulori a Mpumalanga ku kun'we mi nga mi tirhaka ka xiyenge xa mahungu, hikokwalaho ka yini swi nga ri mahungwini ku na xikolo xa Danile a MP Stream a ward 29 xi nga ri ku va nga ri ku xikolweni for masiku ya 4? A Vuchavela laya ku na swi le mahungwini sweswi, a Vuchavela a Free State, va nga vadyondzisi na vana va nga le ku terekeni, mhaka ku ve ri xikolo lexi a xi tirheki. Un'wana a za ku khalanga, kumbexana swi nga endleka mi kuma ku va le ku terekeni mhaka ku holobye wa dyondzo ya masungulo yo huma ka DA. Se ni ku loko ku ri ku swi tano, swi vula ku GNU yi hela, hi ku loko se mi ku xikolo lexi a mi kha mi dyondza ka xo tolweni ku nga se va na minister wa DA, namuntlha ku va na minister wa DA, a xa ha tirheki. Ma swi vona ku swi va swi nga ha swi. Loko se mi lava ku tirhisa tipolitiki, ta va lava na vavasati siku rin'wana hi bula na vona ku i swa tipolitiki kumbe i khale va kha va tereka kwele Vuchavela na. Kambe leyi le va Danile, leyi ya le hayi, va Danile, se ni vulavula hi xipalana. A Danile leyi a xikolweni lexiya, hi laha swi faneleke swi landzeleriwa. Kumbexana na premier va le ku hi tweni, un'wana wa vayingiseri va hina, kumbexani kumbe va ha yingiseri sweswi, hi ku premier va na ntirho wo tala, ni tivi, mara a ku ri van'wani va lava va hi yingiselaka swinene. Hi ta twa, ni tshemba sambo yi ta nghena ku nga ri khale. A hi tweneni van'wani vayingiseri, 0860002543. Hi sale timinete 3, un'wana muyingiseri loyi ni hlekani. 0860002543 nakona ku yi Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Makombandlela timhaka tin'wana ta xikolo leti ti hluphaka leti, ku loko hi ri eswikolweni, hi ri vadyondzisi, hi ri vadyondzi, hi ri vaaki, hi nga hoxi tipolitiki. A hi dleleni xikolo. Xikolo a xi hlangane helo na tipolitiki. Se loko mo sungula, mina leswi ni vulaka swona, ku loko mo sungula ku tereka hi mhaka ya ku holobye i wa DA, ya swi vula ku a ku na laha hi yaka. Ni kume me hungu rin'wana ri humaka ka Themba Floyd, a nge kalanga i le KZN, i ri le KZN sweswi a South Beach. Ni vona ku ri na timovha ta maphorisa to tala ta Limpopo, ni vone ya Giyani, Thohoyandou, tintshwa. Xivutiso i ku loko ti ri la KZN, eGiyani va na timovha ta enough na? Ku fambe van'wana. Themba yima hi ku byela ku va swi vitana i POP, ta mi hlamusela swona loko ni kume nkarhi, kambe se swa hi kumeni n'wana muyingiseri loyi. Nhlekani. Nyangiwa. Minjhani, papa? Oi, leswi ni swi hleketaka hi va lava ha fambaka ne va nga va vulavule na muhumelerisi, va twa nga ri ve le moyeni, se va ta vulavula na muhumelerisi. Loko muhumelerisi a ku khomisani sweswo, vo ala va ha vulavula. Loko mheni ya va fika va ku daki, va a hi amukeleni n'wana muyingiseri loyi. Hlekani. Hayi, doctor. Papa, minjhani? Pfukile, minjhani? E pfukile, a khensa loko mi bela riqingho. Mi rini n'we? Eish, mina na ku ta hi leya yi nga le Baligiyani. Ya yini? Ka le Baligiyani. A lahani kahle kahle a ku na vukorhokeri, doctor. Ni nga va ni gide almost vhiki hinkwaro ni nga kumi vukorhokeri. Loko mi nghena phakathi, mi fika mi kuma ku na munhu wun'we a tirhaka, vanhu va almost va gina vanhu va tsemiwa, va nga pfunekanga hinkwaro, va jika va tlhela. So loko ni vutisa, ni nghena ni nghenile ka manager, loko ni lava ku twa ku ri why ku ri so, va ku va requesting vanhu. Since va requesting, va te va ta va hlamula, va attenda mhaka leyi hi ku ya hi province. Va fanekele va sungula a KZN, va nyika vatirhi, va jampela kun'wana, nyika vatirhi. Se ni vutisa ni ku ri ka vona va ta fika rini laha? Cause laniwani ni nga ri area ya Giyani yi kulukumba swinene. So ku ri vukorhokeri a hi na byona. Loko ze hi fika hi jika, ni famba 5 days hinkwayo, is too much. Ni byeleni, loko mi kha mi jika hi 5 days, va kha va pfuna vangani hi siku? Vona va ringeta hi ku loko ni swi tonta kahle, ku na va zama ku pfuna. Nkarhi wun'wani loko mi kha va pfuniwa, yi ku leswa network, mi ku a network, mi tshama the whole day ma yimeni network. Oh, se xiphiqo xa vana va tshama xitana ene mhaka leyi ya network ni mi twile, papa, ni khensile. Ta yi landzelela imani ya ka tinhlokomhaka ta mahungwani. Nkhensile. Inkomo. Mhaka leyi ya network, hi fanele hi kuma vumbhoni hi va ka hina. Vanhu lava va fanele ma ni tshembi ku xiphiqo xa network minkarhi hinkwayo. Kun'wana vo hi hembela, a mi swi voni leswi to fika a no network yi down. Hi vona holobye imani vutisa, hi ta vutisa holobye Soli Malatsi. A ni tivi ncindana ha ta va kuma holobye Soli Malatsi. Phela holobye Soli Malatsi a hi hamba hi tibulela na vona kwala va ha ri mvulavuleli wa DA. A ni tivi sweswi vungulu ku hi ku hava lava va ku tsalani papila swi cinca swilo, kambe hi ta ringeta ku lava hi bula na vona, hi twa ku va le ku hi pfuneni njhani hi ndlela leyi. Kambe sweswi i 29 timinete ku nga si ba awara ya 2, ya awara ya 1. A hi tweni mahungu ya misava ya awara ya 1 ya tava yimisekweni. A hi amukeleni tatana Hlulani Fanuel Magayisa na tinhlokomhaka ta mahungu. Gayisa. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena, hi twa Afrika wa vulavula. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Ku hikokwalaho ka yini i fanele ku hlwerisa yini a Lethaba? Ku hlwerisa ku vanhu va tele ngopfu, xibedhlele i xin'we ntsene. Why va nga koti ku mfumo va hi ndlelanyana swibedhlele hi ku angarhela, ku fana na loko va ndla tijele ti tele ti lo tana, swibedhlele va ku swi tano? Phela a swi twali leswi swi tirhisiwaka xiswona. Vaongori hala tlhelo na vona va karhi va hi nyavhuza, va hi uvela. Mina kwala Lethaba ni byela un'wana ni a ku tanani ta mi boha bandi, ni yaku ni ku ka sesi ni hluvula baji na. A ku eya ni pengi mehe ni nga ta boha munhu bandi a mbale baji. Ni ve ni ku a sesi hlamulani ku fana na loko mi ri munhu wo dyondza, mi ri na discipline nyana, hi ku loko no vuyisela kan'we mi nge he ni tshunguli. Ma swi vona ku hi tshunguriwa hi ku rhabelela. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. La a hi sukeli mhaka njhe, hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. I ntiyiso miyingiselo Munghana Lonene FM, 34 timinete ntsena ku bela awara ya 12. Nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Hi vula tano na hina hi ri a hi sukeli mhaka. A hi yeneni ka dokodela Advocate Tsietsi Ramatsekisa, lava va lava ku hi pfuna ku twisisa ku kahle kahle loko va MK va te voho hayi a va hala ku yisa mahlweni na nduluwa, ivi va IEC va ku hayi ko hina lowu hi wu lava wa ya mahlweni, kahle kahle va vula yini? Hi ndlela leyo, un'wana wa vanhu lava va loyi hi vulavulaka na yena, ni vulavula lowa ntukulu Advocate Dokodela Tsietsi Ramatsekisi, un'wana wa vanhu lava va tirhaka hi matimba swinene ku humelerisa tinqambi ta ka hina ta Xitsonga. Se sweswo hi fanele hi va khensa ka swona. Dokodela, Nhlekani. Aye malume muhaxi, minjhani? Hi pfukile, minjhani vazani? Ha, hina hi pfukile. Ku na risimu rin'wani ni tala ku ri twa mi kha mi ri tlanga ra ku hanya swi bohi, ra mani risimu leriya? Risimu leriya ri yimbeleriwa ngopfu hi ri na tune leya ya kereke leya ya hi vitanaka ya xigubu. Oh ya. Se ku rhandza ka rona, mina ni kurisiwe hi hahani wa mina, a va nghena kereke ya xigubu, se ti-tune letiya na tona ni twa ni ti tsakela ngopfu loko ti ka ti yimbeleriwa. Mara ka rixaka leri ra ka hina va swi tiva ku mi le ku hoxeni xandla ku fika kwihi hi timhaka ta ku antswisa timhaka ta tinqambi ta ka hina? Njhe mi vona swi dumile? Va ta va swi tiva hi ku i khalenyana ni ri ka swona, kusuka kwalaya ka va Tim Shirimani, va Mr Post, sweswiwani na Limpopo Poison na kana va seketela, va swi tiva va Benny Mayengani, hinkwavo tinqambi tetiya. I khale ni ka ni va seketela. Hayi, a hi ta kumbexani siku rin'wana hi ta kuma nkarhi hi ta vulavula hi swona. Namuntlha hayi, hi tele leswiwa swa nawu. Advocate, ni pfuneni ku twisisa la ka ku kumbe mi nga hi nyika xifaniso xa ku hi huma kwihi ka timhaka leti ti khumbaka MK na IEC. Muhaxi, mo ni hlamusela ku lexi xi endlekaka i ku loko ku ri na mhaka leyi kumbe nandzu lowu fanele wu tengiwa a court, ku na ku cincana ka maphepha, leswi hi swi vitanaka ku na ku seva, ku na ku fayila. Se loko ri ku ku na vanhu vambirhi lava va yisanaka court, loko ri ku se ku na maphepha lama ma fanele ma cinciwa, swi vula ku mi endla tikhopi tinharhu, ivi mi sungula hi ku seva. Ku seva swi vula ku mi ta teka khopi letiya tinharhu, mi famba ka tona ka munhu loyi kumbe magqweta ya munhu loyi mi nga na nandzu na yena, va fika va ti ba xigandlu ti ri tinharhu. Loko va ti be xigandlu ti ri tinharhu, mi tlhe mi siya yin'we kwalaya, mi famba na khopi yin'we na original, mi ya na tona ka registrar. Swi ta ya hi ku nandzu wa kona wu le kwihi, kumbe a ka clerk of the court, mi ti fika leti biwa xigandlu xa le court. Ko tala xi va xi ri xi ka xi komba ku hi xa le high court, xi kombisa ku ri ku na register kwalaya. Van'wani va tlhe va sayina, leswi vulaka ku mi save, mi tlhe mi fayila. Swi original yi sala endzeni ka fayila leyi nga ta va yi ri a court. Se nandzu lowu, loko ni hlamusela background leyi, ni lava ku mi twisa ku nandzu lowu hi nga ka wona, leswi swi nga ta va kumbexani swi endlekile i ku va nga va va save notice of withdrawal ka vanhu lavan'wani lava va nga va lwaka na vona, ku nga IEC kumbexani na Speaker of Parliament na President, kambe va nga fayilangi original kumbe va nga fayilangi khopi leyi va nga yi seva ku komba ku va sevhile, nakona nandzu lowu wu nge he yi mahlweni. Swi vula ku notice of withdrawal yi nga va yi nga ri kona ka file ya court kumbe registrar. Hikwalaho registrar a yise mahlweni a seta nandzu lowu, a wu seta down ku wu ta yingiseriwa rini. Swi vula ku swi nga ndleka. Notice of withdrawal yi nga fikangi eka registrar kumbe yi nga fikangi eka file ya court ku komba ku va withdrawa nandzu. Kambe ku yi nga fikangi, hikokwalaho ka yini magqweta ya IEC vo va twala va kha va vula ku hina hi ya mahlweni, nandzu lowu wu fanele wu ya hela khoto? A hi mhaka ya ku kumbexani maphepha ma nga ma fika-fikisiwile, kambe vo ka va nga lavi ku wu hela? Ku na swilo swimbirhi kumbexana swin'wana leswi ni nga ta tlhela ni swi vula. Ni nga kuma ku notice of withdrawal leyi va nga va yi fayile late, loko ri ku registrar a nga va se a sete ku tengiwa ka nandzu lowu down kumbe a kombise ku wu ta tengiwa rini. Leswi vulaka ku ka ha ri na mhaka ya ku na hambiloko va ka va withdraw, nkarhi wun'wani ku na mhaka leyi yi fanele yi langutisiwa, ku nga mhaka ya ti-legal cost, ku loko va ka va withdrawa nandzu lowu hi nkarhi lowu, i nkarhi wutsongo kumbe a va notice of withdrawal ya vona a yi fikangi a ka registrar, registrar a ya mahlweni na ku seta matter down. Se swi vula ku ri ku na mhaka ya ti-legal cost leyi nga involved, leswi vula ku loko va fika court, loko ri ku himpela wu ta va wu ri kona, and then loko va fika court va fika va ku hayi, ku na notice of withdrawal, then swi vula ku va ta ku hayi, no, hina ha khensa, provided va hakela ti-cost. Se swi vula ku ri swi ta va swi se swi ka swi huma a ku ri na order ya le court ku ri the matter has been withdrawn and then the applicant will be paying the cost of the application, something like that. So hi swoho leswi swi humelelaka. Ni se no hleketelela ku swi vula ku swi nga va swi endlekile ku va nga va va fayile notice of withdrawal late or va nga yi fayilangi. Hi swoho leswi swi nga endla ku registrar a ya mahlweni kumbexana a seta matter down, kambe swi ta humelela erivaleni hi ti 29 teto kumbe before hi twa ku kahle kahle ku endleke yini, hi laha hi nga ta kota ku hlamusela kahle ku swi vula ku swilo swi hoxeke kwihi kumbe ku endleke yini. Ku ve swa koteka ku loyi ka xifaniso lexi hi nga ka xona xa MK na IEC, mumangali a ku ri MK, mumangaleriwa a ku ri IEC, swa koteka ku mumangaleriwa a ala loko mumangali a ku ha mi ni herisa nandzu? A swi talangi, hi ku mi tsundzuka ku loyi a mangalaka nandzu hi n'wi vitana ku it's a master of suit. Swi vula ku hi yena loyi a nga na matimba ya ku fambisa ku nandzu lowu wu fane wu famba njhani, wu ya twiwa rini, wu ready no twiwa na, hi mhaka ya ku ku na ku fayila, ku na swin'wana hi swi vitanaka ku na ti-pagination, va vona ku tifayili hinkwato ti tshamisekile leti magqweta va nga ta ti tirhisa na majaji va nga ta ti tirhisa. Kambe ku na nkarhi leyi hi tirhisaka loko ri ku loyi a nga mangala nandzu wa jikajika, kumbexani a nga va a hlayerile, a swi vona ku nandzu wa yena wu nge fambi kahle, a nga ha wu seti down ku wu ya twiwa. Lava nga mangaleriwa na vona va swi kota ku tirhisa ti-rules leti hi tirhisaka ku va ya wu seta down nandzu lowu wu ya mahlweni. Loko ku ri ku lava va nga mangala va nga twi, swi vula ku ku ta va ku ri na vona side ra vona ri nga twiwi, and then court yi nga swi kota ku teka xiboho yi ka yi yingisele lava nga mangaleriwa. Leyiwani i mhaka yin'wana yo hambana leyi hi nga mi kombela yona, advocate. Loko mi nga ri ka xiyimo xa kahle xo yi hlamula, hayi, to yi tshika. Kambe vona va lava va MK va le ku yiseni nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga a khoto hi mhaka ya vito leri ra GNU. Va nge ri SABC a yi fanele yi nga ri tirhisi vito leri ra GNU, hi ku a ri vuli swona leswi ku hleketiwaka ku ri vula swona. Kambe xivutiso lexi mi ni lava ku vutisa n'wehe xo i ku loko n'we ku ri n'wina advocate Tsietsi Ramatshekisa, ivi Ncindani a mi vitana tani, swa koteka ku mina ni ya pfulela nandzu kumbe ni ya pfulela nandzu i Ncindani, ni ku a swi koteki ku i nga vitana nkulukumba luya ku i Tsietsi, hi ku i lahlekisa rixaka, a hi vito ra yena? I mhaka leyi yi ni nga vula ku yi na tipolitiki swinene, kambe a ni nge comment ngopfu hi yona, hi ku a ni tivi ku ti-reason ta vona to tala i yini loko ri ku swi ya hi mhaka ya nawu. Kambe a ni voni. Ku a ni voni ku humelela loku nga ta va kona loko ri ku himpela vandla ra MK ri yisa mhaka leyi a court. Nkarhi wun'wani ku na swilo swin'wana hi swi vitanaka ku i ku na vanhu lava va yisaka milandzu a court swi nga fanelangi kumbe va tlangela court. Ku ri vicious litigant, munhu loyi o tshama a ri court a ka yisa timhaka to ka ti nga twali. Ku na ti-rules leti hi ti tirhisaka ta ku munhu loyiwani a declariwa ku kumbe a tiveka ku i na timhaka i na kumbe i na matikhomelo yo tshama a ka yisa a humelela a court a tisa milandzu yo ka yi nga twali. Se vandla ra MK na rona ri fanele ri tivonela ku ri nga fiki eka xiyimo xexo laha kumbexana nkarhi wun'wani ri nga tsandzekaka na ku hakela ti-cost ta milandzu leyi va yisaka a court, va tshama va ka va luza. Kambe va na mfanelo ku fana na munhu un'wana na un'wana ku yisa mhaka leyi va twaka ku yi fanele yi ya twiwa hi court. Mfanelo yaleyo va na yona, yi kona ka constitution, kambe yi fanele ku va na vutihlamuleri nakona va yisa milandzu leyi twalaka, yi nga ta pfuna rixaka kumbe yi pfuna constituency yaleyi va sevhaku yona. Advocate, khensile swinene enkarhi wa n'wina ku dya ku engeta. Khensile muhaxi na vayingiseri va Munghana Lonene FM. Inkomo va lava hi bula na vona i Advocate Dokodela Tsietsi ra Matshekisa, lava i dokodela hi tidyondzo, yes, kambe ke va kha va kombisa hi timhaka ta nawu. N'we mi ri yini? Kumbexana mi ta hi pfuna, kumbexana xikombiso lexi mi ni nga nyika xona mi nga kuma kumbexana xi fambelane helo na leswi va MK va vulaka so, kambe hi pfune hi kota ku ya mahlweni hi anamisa miehleketo. Mishak u tirhise Twitter handle kumbe X handle a ku MKP yo ti lavela ku duma ntsena, a ku na xin'wana, so a swi hlamarisi sweswo. I Mishak Ndlovu e Tawulume Hamujaji, hi hala ka va Rajeke, hi hala ka va Ramudumo, i tindhawu tin'we to toleto hala Tawulume halawani ku nga ndliwa pavement. A Tawulume hi le ka masipala wa mani? Ku ndliwe pavement liya yi le ku mileni na byasi, yi tele na sava, hileswaku a ni swi tivi na ku lava va yi endla vo cukumeta kumbe vo ndla pavement ku vaaki va kota ku yi tirhisa. Hi ku loko a ku ri ku vaaki va kota ku yi tirhisa, i ku loko misava yi khulukela ndzeni a yi ta susiwa ku lunghisiwa, kambe ha ro xa ripela. A ni swi tivi ku hi fike njhani ka xiyimo lexi, kambe hambiswiritano mingisero Munghana Lonene FM, hina hi ku tisela na ku Afrika wa vulavula minkarhi hinkwayo na masiku ni minkarhi hi ri Laha a hi sukeli mhaka nje, hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Loko ka hi vulavula na mutivi wa timhaka ta nawu, va tshahe xivulwa hava xin'wana va ku leswiwani swi tikomba swi ri na tipolitiki ndzeni. Hi yo mhaka hi vitani muhleri wa tipolitiki, Good Enough Mashego, hi vo hi bulaka na vona eka nhlekani lowu. Hi lava ku va hi twa ku kahle kahle va le ku voneni ka yini la, swi nga va swi vula yini leswi. Hi ndlela yeleyo MK, tatana Mashego yi teka xiboho xa ku hayi, swantswa hi herisa nandzu lowu a hi wu pfurile va khoto ya kumbe va IEC eka khoto ya timhaka ta nhlawulo, kambe va magqweta ya IEC va ri a swi koteki, ya mahlweni. Ku endleka yini laha hi ku vona ka n'wina? Ni sungule murungu n'we Brapet na vayingiseri va tiko xetleni. Se ba Afrika vulavula, yeah. Me a ni voni politiki kwalaho. Ndi vona ku ri la magqwetha IEC a lava ku ri ku va na lexi xilungu va ku na precedence, i ku ri loko o languta, loko u yingisela vanhu va nawu loko va vulavula hi nawu n'wanyana, va ta ku byela ku ri i lembe ra 1998 ka State versus mani mani, ku na ku vulavuriwa ngopfu hi mhaka ku ri ka nawu wa vanhu mani mani versus mani mani yi endle so leswi vulaka leswaku na la lembe leri ku fanele ku endliwa, hi mhaka ku ri swi endliwile hi 1998. A swi aphiliwangi kumbe swi aphiliwile swi fikele ka Constitutional Court, so swi komba leswaku i nawu. Loko u aphila swilo u nga swi koti ku hlura ku ra ku swi vula leswaku ku ta va nawu swilo swoleswo. So sweswi nkarhi le IEC, MK Party yi ta sungula ku ri i lava ku vutisa kumbe ku nga twisisi, ku nga pfumeli ku ri leswi swi humeke ka nhlawulo i swona leswa ntiyiso. IEC swi teke ku tshembakala ka yo kumbe integrity ya yo yi veka ka vanhu ku ri vanhu va sungula ku tivutisa ku ri kahle kahle IEC leyi yi tirhela ANC kumbe yi tirhela vanhu va la Afrika-Dzonga. So sweswi loko MK Party ku no, vhiki leri hundzeke no, yina a yi qhuvi mhaka leyi, hi vona ku ri a ku na mhaka yi famba, swi endla ku ri ku nga vi na precedence. So i lembe ra 2029, 2030, un'wana a nga sungula a ku ya na hina a yi tshembi leswaku leswi humeleke ka nhlawulo leyi i swa kahle, i mhaka ku ri i lembe ra 2024 a MK na yo yi vulavule mhaka ya ku fana na leyi and a yi kumanga ku ri ku endleke yini. So sweswi IEC lava ku ri ku ta va na precedence ku ri lembe nkarhi lowu taka loko swi endleka va ta rifera ko va ku hi 2024 ku ve na complain ka IEC versus MK Party, tijaji ti endle ti vulavula leswaku ku endleke 1 2 3, ku ri loko o questiona method kumbe o questiona michini leyi tirhisiwaka u nge swi koti ku ri ku na nawu. So a ni voni ku ri ku na politiki. IEC lava ku ri ku ta va na precedence ka mhaka leyi. Se phela va tiva na vumbhoni va ku ri kumela va MK la, se loko mo yi kokakoka a mi ngo to ze byi ya huma vumbhoni, ivi se swi mi vangela swi vulavula ku tlula loko a mi love mi yi tshika kwala xikarhi. Hi yo problem yeleyo. A ni ri ku fana na ku ri munhu brapet a ku ka wehe ku na leswi a ku endleke swona, loko u ku no, ku laveka u kombela ku ri ndzi ku khomela, a ta ku no, ni kombela ni khomela, u ku ni khomela u endle yini, a ku no, a yi fike kwalaho. So u nge tivi ku ri munhu loyi kahle kahle u kombele ku khomeriwa ka yini. So ku laveka munhu a vulavula leswaku loko ku na ntsombano kumbe meeting va ku u swi vulavula for the record. So leswi swi endleka kwala i ku ri IEC yi lava ku ri ku va ka record swa ku ri ku endleke yini, swa ku ri MK Party yi luzile. Yi lava MK Party yi luze kahle kahle leswaku ku va ka record. MK Party swi vonile vhiki leri hundzeke kumbe magqwetha yo va yi byerile ku ri u nge swi koti ku swi wina leswi, ku ri sweswi malungu a wehe se a nawu a le palamenteni, ku va ka wehe palamenteni kumbe ku fungisiwa ku ri ta va le palamenteni a swi komba ku ri u accepta leti humeleleke ka nhlawulo leyi. So MK a swi vona ku ri ku rhumela malungu a yoho ku ri a ta va palamenteni swi komba leswaku se i accepta ku ri leswi swi humeke i ntiyiso, mara a yi lavi leswaku ku ta va ka record ku ri swilo yini yo yi sungula yi vutisa mhaka leyi. So leswi swi ta endleka sweswi i swo swa and MK Party a yi swi lavi. That's why u twa va ku vo a va nge vi koka mhaka leyi, vo va yi tshikile mhaka leyi. Mara IEC yi endla swa kahle ku ri sweswi ku na vanhu va ku tala, ngopfungopfu lava ku ri va sapota MK Party, lava va vulaka leswaku nhlawulo leyi leswi swi vonaka swi humerile a ku ntiyiso ya nhlawulo ku ri ANC kahle kahle kume 20 something percent. So ku laveka sweswi ku ta va na la ku vekiwaka koho mhaka ku ri i ntiyiso ku ri ANC yi kume 30 something percent, MK kume percent leyo 9 million leyi ku ri MK a vulavula hi yona. IEC ku ta laveka yi humelela kahle mhaka leyi ku ri kahle kahle loko va ku na 9 million ti-vote ta ku ri a ti variwanga, ti humelela kwini, vomani vanhu va koho, kambe a va ri le kwini le ka voters roll na? Se loko ku ve xiyimo xi tani, hi swihi leswi mi vona ni twa mi kha mi kombisa timhaka ta ku kumbexana va nga va vone ku va nge humeleli ka ni vula va MK, swi nga va swi ri swona swi endlaku ku va withdrawa, kumbe loko va ha wu sungula nandzu lowu a va swi tiva ku va ta fika la, a vo va na xikongomelo xo karhi? Loko va sungula nawu loyi a va tiva leswaku va nge humeleli, ku fana na nkarhi leyi tatana Zuma a talwa ku ri u lava ku va eka palamende. Loko tsundzuka before ya ka nhlawulo ku na mhaka ku ri ya u ta va le palamenteni na ku ri yi vulavula ku ri. Nawu u ri loko u senthesiwe tin'hweti 12 ya tin'hweti u nge swi koti. Vanhu va ti u ta vulavula, u ta va le ka palamenteni a tiva kahle ku ri a nge swi koti. That's why endzhaku ka ntlhawulo hi swi vonile ku ri a nga ti karhatanga ku ri u ta sungula ta ya court, a ta ku no ni lava ku ri vanhu va ta twisa ku ri kambe swa ni fanele ku ni va le palamenteni. So loko MK Party i sungula a yi tiva kahle ku ri yi nge hluri mhaka leyi, mara leswi a va lava ku swi endla i ku endla ku ri vanhu va sungula ku tivutisa swa ku tala i mhaka ya Cyril Ramaphosa, ku ri kahle kahle munhu loyi swi n'wi fanerile ku ri a ta va president na. Leswaku ri hi xilungu va ku you cast aspersions, u endla ku ri vanhu va sungula ku doubta ku ri mara ANC yi winile, mara Cyril Ramaphosa swi n'wi fanele ku a ta va president na. Va lava leswo ntsena ku ri vanhu va sungula. Swi fana na leswi endliwe hi Donald Trump enkarhi leyi wa Joe Biden, a ku no me ni hlurile, Biden a nga hluranga. Mhaka a yi ku ri u lava ku ri emahetelelweni va u ta hlura, u lava ku ri ku ta va na ti-doubt ka malembe leyi. So loko vanhu va ku tala va vutisa credibility ya president, we swi pfuna wehe ngopfu hi mhaka ku ri loko va vutisa na loko u tiva ku ri a ku na ntiyiso, conspiracy theory swa ku pfuna. So hi leswi a va endla so ku ri vanhu va sungula va vutisa. So mara va tikombe ku ri na voho va swi tiva ntiyiso nkarhi leyi i va vona mavhiki lamambirhi laha hundzeke va ya epalamenteni va ta fumisiwa ku ri va ta hamba longa palamende, a swi komba ku ri no na vo va tiva kahle ku ri mhaka leyi nge tirhi. So sweswi that's why mavhiki lamambirhi laha hundzeke twa va ku no hina a hi lavi ku ri nawu leyi wu ta court, wu ta vulavuriwa court. So sweswi na sweswi a va lavi ku ri swi ta le hi ku ri vanhu va ta hetelela va ku oh kambe IFP MK Party a yi nga vulavuli ntiyiso, a va lavi swi fika kwalaho. Loko va withdraw yin'wana ve le ku tekeni SABC se va yisa court. Va swi toloverile ku teka vanhu va yisa court. A ni ri na President Jacob Zuma, loyi a ri President Jacob Zuma u teke vo Bill Down, u teke vo Karen Moore, u teke vanhu va ku tala ngopfu a va yisa court. So MK Party sweswi before nhlalo leyi a va vona leswaku va ta khoma KZN, a va vona ku ri kumbe va ta tirhisana na ANC ya ku ri a ku na Cyril Ramaphosa va ta va ka government of ka coalition government. Sweswi a ku na munhu loyi a vulavulaka swa ku tala ngopfu i MK Party. Vanhu ku laveka va twisisa ku ri MK Party ku fikela yi ta kuma leswi swi kumeke, ku ve mhaka ku ri i tirhise tikhoto, i tirhise swilo swa ku tala ku ti profile ku ri loko va ri le court munhu u ta vulavula, loko va ri le court munhu u ta vulavula, na va teka mahungu ku na leswi va vulavulaka hi swona hi MK Party. So sweswi va le palamenteni vhiki leri hundzeke a ku vulavula ngopfu hi mhaka ya lo a ri judge president ya Western Cape ku ri no swi n'wi fanerile ku ri a va ka Judicial Services Commission na. So vanhu a va vulavula MK Party. So sweswi a va vulavuli nchumu, vanhu va vulavula hi mhaka ya State of the Nation i ra vumune siku ra Nelson Mandela. So MK Party i lava ku ri tin'hweti leti taka ku ta vulavula swin'wanyana yo ku fika hi 2026 loko ku ta nhlawulo wa local government. So ku ri swi endleka yini, ku laveka ku va na ti-court case, ku ri loko ku na court case va teka mahungu va ta va ri kona kwale. Va swi tiva kahle ku ri va nge wini ka mhaka leya SABC, mara swi ta va pfuna i mhaka ku ri va ta swi kota ku vulavula and ku fanda ti-campaign leti va ta va na mali sweswi ku ri I'm sure ku na percentage leyi va yi tekaka ka malungu ya parliament MK Party ku ri ta swi kota ku fanda party leyi. So leswi vulaka ku ri malembe la taka i fanele Afrika-Dzonga yi fanele tiyimisela ku ta va na swa ku tala ngopfu ku ri MK ta swi teka yi swi yisele court. Good enough Mashego, khensile swinene tlhelo rero ni mi twile, ni khensile ku va hi kote ku va hi bula swin'we. Homework ya mina ni themba ya kha ya lungha, ni le ku laveni, ni ta yi lava ni la ku maka ku nga ri khale. MMC leya MMC na MEC no u nga karhateki ni ta ku nyiketa yona. Okay, but inkomo. Good enough Mashego, lava hi bula na vona muhleri wa tipolitiki, ni themba mi swi twile ku endleka yini. N'we mi ri yini 0860002543 ni ta ri teka riqingho rero kambe ni pfumeleleni siku na ni hundza laha. Hi laha hi nga kona mixera Munghana Lonene FM, makomba ndlela tatana Hlulani Fanuel Magaisa va fikile, va mbale na baji tatana Magaisa namuntlha, na hembe ya vona ya mitsalotsalo, kambe va vitana yini ti-strap shirt, strap shirt, a ta ri ta va se malembe lama mara se ti vuye hi vuntshwa. Se ni vona Magaisa ene va ha ku yi pfula liya, kambe a hi talangi swona leswi hi nga tala swona hi leswi. Timhaka letiya ta ti-rumble strips letiya ta le ka Swikgopo ne, hi ku ya hi lava hi bula na vona va SANRAL, ve ra va fanele a va tiva ku swi fanele swi herile ku nga se mavhiki lamambirhi ma nga hundza, kambe ke a swi endlekangi. Se endzhaku ka loko hi va vutisi ku hikokwalaho ka yini swi nga endlekangi, va kombisa timhaka ta ku e-e. Van'watikontiraka lavaya va faneleke va swi susa va ta sungula namuntlha. Se n'we mi nga ka patu rero R81 laha ka Tshopo ka ti-rumble strips letiya, hi byeleni loko mi kha mi vona swo karhi. Hi ta twa ku va sungula na loko va nga sunguli, va ta fanele va hi byela ku kokwalaho ka yini va nga sunguli. N'we mi tshovekeriwaka hi timovha hi ti-rumble strips letiya, tekani swithombe mi ri kwalano, ivi mi ya koxa mali ya n'wehe. Loko mi lava na lava SANRAL va nga tiyisisa ku ti-strips letiya a ti le nawini, hi na swona la moyeni, hi va kandziyisile loko hi kha hi vulavula na vona. Se mi nga swi kuma, swi nga mi pfuna sweswo ku koxa mali ya timovha leti n'wina ti tshovekaka hi ndlela yaleyo. A hi kumeni mahungu ya misava na tatana Hlulani Fanuel Magayisa. Kusuka kwalano, mina na wena hi ta vuya yisa mahlweni na nongonoko Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM. Gayisa. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. I ku mukhalanga na vayingiseri xikan'we na muhumelerisi. Kahle kahle, loko ni langutisa lava MK ne vo lava ku khandziya xitimela xa GNU Mangove, kahle kahle ku ri hi ku vo xi tshika xi va siya. So loko ni langutisa ne i problem leyi va la ta yi endlaku hi ku swi tikomba va ri ku tlangeni hi tivhoti ta vavhoti, hi ku va pfule nandzu wa IEC. Sweswiwani se va wu dropa, va tikomba ku se va lava ku nghenela swin'wana. Se mina a ni ta ku ri hi ri ma South Africa, a hi nge vanhu lava a va hi tshiki hi vona mfumo lowuwani wa ku hlangana ka mavandla ku ri wu tirha njhani, hi ku loko va langutisa vo ka va nga ha swi tivi ku se vakamati va vandleka yini. I manganyi mavelekiwe kona. Mhaka ta ku va withdrawile eka case leyi a va yi launchile, no twisisa ku magqwetha leswi va nge lava va IEC, magqwetha ya vona va nge a yi mahlweni. I ntiyiso, yi nga ya emahlweni, ende va MK va na byona vumbhoni, ende lebyi nga ta fika swi kha byi blackmail vona va lava va IEC, leswi nga ta kombisa ku himpela nhlawulo a wu fambangi hi ndlela ya kahle. Ende a swi sunguli, mi nga rivali tatani Jacob Zuma va yi tiva hinkwayo information leyi a yi endliwa hi IEC hi tivhoti ta le KwaZulu Natal, more special tona. So swi ta embarrassa vanhu la, ene swi ta tika hi ku mafuta va magqwetha ya MK, mi ta kuma ku hi vona va Dali Mpofu, vo va lavaya a va yimela tatani Zuma loko va ha ri a khoto. So ya ha ya ku tikeni case yaleyo. I na ku cakala Caldon ka matani le kaya. Inkomu. Ehlekana na vaximbotpet na muhumelerisi Khalanga, mhaka ya MK na IEC a yi kona. Hi ku twisisa ka mina, ma vona tatana Jacob Zuma va enjoya ngopfu ku famba tikhoto. Kahle kahle, leriya ra ku no a va swi koti ku tshama ndhawu yin'we, a vo fanele va ti tshamela kaya, va ti langutela swifuwo swa vona. Mhaka ya vona a yi kona. Kahle kahle, va mislead ngopfu valandzeli va vona. Valandzeli va vona a va ri na ku tshemba ku va ta na mhaka ya serious, kasi vo vele ku tlanga ka ti-game ta vona ku lava ku ta achieve swin'wanyana, but a yi kona mhaka ya vona. Inkomu. Hlekani Budpet, me ni ta nghena ka leya vandla ra MK. MK i nge yi twisisi ka kahle kahle. MK loko a ko va kereke, a hi ta ka va khongele Xikwembu, va khongela mufundhisi wa vona, hi ku loko mo languta kahle swi swa koho i nga ri a hi vandla, a ku na ku hlangana ko landzeleriwa swilo leswi vulavuriwaka hi Jacob Zuma, ku me ni zonde mani, ni lava mani, and then vanhu lava hinkwavo va kokiwa hi tinhompfu, va landzelela leswi ya lavaka swona. A ku hlanganiwa ku bohiwa xiboho. Mkhuvanyana wa vo mani, hayi, hi ta za hi karhala. A Reds va lava nga va vhotela, hayi, loko va nga voni ku va kokiwi wrong a Reds. Ya ri xile Vutpet. Ya hey, Mpumalanga ya karhata mani, hinkwaswo swi endleka ku Mpumalanga, ene ni sure ku a swi landzelerisiwa. Ya ha ri ku kula ka xikolo xa Danile hi swin'wana swa ku karhata. A hi yini langutisani hi rini kusukela hi 2012 hi ri la patu kusukela hi Welverdiend ku ya Hluvukani, mapatu lama hinkwawo ma te ma kuma i project yi humini yi nga endliwi. Ni byeleni sweswi wa kusukela 2020 2017 ku ta fika namuntlha, patu a ri si na hela. Tshama hi complainini ku kwala, mara nga ku a swi yi ndhawu, a ni tivi ku humelela yini. Hi Mpumalanga, Mpumalanga yi thyakile swo laha yi tliniwa. A nkomu ka botpet na vayingiseri xikan'we na muhumelerisi a ni kombela ku yiva nyana leyi ya network katsongo. A leyi ya network botpet a va tumbela ngopfu hi yona. Mina ni tirha kun'wani ka department yin'wani kwala ni va ni ri under security. A ku ri hambi va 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 ri meeting botpet a va swi koti ku siyanyana vanhu vambirhi vanharhu va sala va ri ku assisteni va ta mi byela ku network loko u ya languta u kuma ku IT a yi kona yi vitaniwangi ku yi ta deal-a na xiphiqo komba ku himpela ku na network a ku na network so swa hlupha botpet a mi ri na masala la ka bungeni ka njhakanjhaka. Enhlekani na vaxumi Khalanga xikan'we na le ka muhumelerisi na vayingiseri hinkwavo va Munghana Lowunene. Mina xivulelonyana Khalanga la Ivory Park. La Ivory Park ku na moya wa ku pfala switarata hi tigate. Xitarata xin'wana na xin'wana se xi fakiwe gate ene a xi na varindzi lava loko ku ta ka movha va pfula. Ko va gate yin'we yi nga na varindzi ehenhleni ka 5 ya tigate haleni ni nga kona ha vulavulela hi hale ni nga kona. Ku ve na hala xikarhi ku na i tigate ntsena ti nga tala ti na varindzi. So hi ndlela yoyaleyo loko ku nga ri na varindzi swi vula leswaku xitarata xexo xi fini a xi nge he pfuki xi fambe movha ku to famba van'wamilenge. Se xivutiso xa mehe a ku ri ku vaakatiko va na right ya ku pfala switarata swa masipala hi tigate na? Loko ku ve ku va na toho hi kota ku swi tiva kusukela namuntlha hi ku se swi ngopfu Khalanga. I ku Khalanga na vayingiseri xikan'we na muhumelerisi. Kahlekahle loko ni langutisa lava MK ne vo lava ku khandziya xitimela xa GNU Mangove kahlekahle ku ri hi ku vo xi tshika xi va siya. So loko ni langutisa ne i problem leyi va la ta yi endlaku hi ku swi tikomba va ri ku tlangeni hi ti-vote ta vavhoti hi ku va pfule nandzu wa IEC sweswiwani se va wu dropa va tikomba ku se va lava ku nghenela swin'wana. Se mina a ni ta ku ri hi ri ma South Africa a hi nge vanhu lava a va hi tshiki hi vona mfumo lowuwani wa ku hlangana ka mavandla ku ri wu tirha njhani. Hi ku loko va langutisa vo ka va nga ha swi tivi ku se vakamati va vandleka yini i manganyi ma velekiwe kona. Khensile n'wina hinkwenu mi nga kota ku rhumela ti-voice note hi ndlela yeleyo ka nomboro yeleyo ya ndhuma ya 065 744 3911. Khensile swinene. Tsundzukani ku hina masiku na minkarhi hi tshama hi kha hi vulavula hi mhaka leyi hi ku yi na nkoka ku n'we tanihi hi vayingiseri va hina mi yi tiva mhaka leyi. Mhaka leyi hi vulavulaka yona yeleyo ya ku ri vonelo ra n'wehe ri tshama ri ri vonelo ra n'wehe, a hi ngheni helo ka matitwelo ya n'wehe, hina ho yingisela hi twa ku n'wehe mi ri yini eka matitwelo hi ndlela yeleyo. Se ke khensile swinene loko mi kota ku endla tana hi tekeni riqingho ka 0860 002 543. Mi tirhisa na mathevula dp@sabc.co.za. Obringwenya u tirhise mathevula dp@sabc.co.za. Khalanga mhaka ya le xikolweni xa Danile ya twala swinene. Xirilo xa vona dyondzo i ya nkoka swinene. Kusuka a ri la amanyeleti u tirhise mathevula dp@sabc.co.za. Ivi le hansi leyi tlhela yi komba ku i rhumela hi foni yihi. Yi na swicele foni leyi leswaku ze yi rhumela yi fanele yi tlhela yi tsala. Hi sweswo mingiselo Munghana Lona FM 0860 002 543. A hi ku ti mingiselo ma ku wena n'wangulo wa wena hi wihi khometi timhaka u nga tirhisana na X kumbe u tirhisa mathevula dp@sabc.co.za. Loko swi tsandza sweswo kandziyisa, loko swi tsandza sweswo hi bele riqingho ka 0860 002 543, 0860 002 543. Hi ndlela leyo swi ta endla leswaku hi kota ku twa ku n'wangulo wa wena u ri yini eka mhaka yoyo. Lero chile botpet ni kombela ku mi hi kumela vala magondzo ya Vhembe hi na xiphiqo hi patu leri nga between four way stop ya Elim Hospital ku hundza Masungulo Primary loko mi ya a Vleifontein to ka ku sukeriwe to ka ti nga helanga timovha ta to tirhisa ta ri tirhisa ritshuri ra kona i cement. It's hazardous to our family, particularly families that are next to the road. Ene a swi tikombi ri ta yisiwa mahlweni va hetisa inkomu. Mingiselo un'wana u rhumele yo mhaka leyiwani. Mhani ku ri le ku tirhiweni ri lan'wile. Ha mati wa sweswi mani amukela muyingiseri loyi nhlekani. Hi pfukile minjhani papa? A khensa. Eyi riqingho ra n'wina ri twala ku vava mani, a hi ringeteni mi ri yini n'we? Sesi wa mani kuma. Ya hi yeneni mahlweni. Ni ndhovele ka Sikhunyani Giyani mati. Mi bise yini? A ni ku ndhove a Giyani ka Sikhunyani. Swi nga leswi? Ku na n'wana la kaya u le ka maternity ma vona. I ri kume phepha ka labour ka Bureau of Uganda Khensani leri va lava 800 ku ve n'wana tswalele kwalaho. Swa ni twisisi ku nga va so kumbe njhani na? Mali leyi ya yini ya Bureau of Uganda ka phepha ra ka labour. Ya mara ndove swi ho yini n'wina loko mi ri ka Sikhunyani a Khensani a hi kusuhi? Ekusuhani va n'wi tlherisini va ku lava 800 Uganda swi ne. Ni vula n'wina mi vutisaka ka munghana lonene a Polokwane mi ri ka Sikhunyani. A ni twanga ku kwala ni nga kuma mpfuno ku a Khensani ku ni ya va ni byela ku lava 800 swa ni twisisi ya yini. Ni vula phela a ni phela xiphiqo xa mina na n'wina hi xexo xa ku n'wina mi ri a mi twisisi ku i ya yini mara a mi ri Khensani hikokwalaho ka yini mi nga vutisi ku i ya yini? Va ri ya xigangu se ni lava ku twisisa ku a va tswalele n'wana kwalaya na se i mali ya yini leyiwani yi twisisi mina se ri voho a va na mpfuno a ni twanga ku n'wina ni nga ni pfuna. Okay, a mi lava ku mhe ni nga mi pfuna ni byeleni ni mi pfuna njhani na? A ni kumbe mi tiva van'wani va twisaka ku hi ku xigangu lexi xi dyiwa hi mali hi loko swi te yini a ni twisisi ku mali ya yini ya xigangu. I yini mi ri i yini na n'wina loyi a nga ka maternity leave? I n'wana sesi ni tshama ni la kaya a nga ha na mutswari se ko n'wana wa mina. I n'wana wa wena? Okay, n'wana wa n'wina i na n'wana swa? I na n'wana . Ene n'wana wa n'wina wa tirha swa? Wa tirha. Ene n'wana wa n'wina i yile a Khensani hospital? N'wana n'wi kumele kwale. Ni vula loko n'wana wa n'wina i yile a Khensani a ya kuma ntukulu wa n'wina swa? Loko a kuma a ntirhweni wa yena va ku va lava papila ku a ta kota ku kuma maternity benefit kusuka ka UIF i yile a Khensani ku va ya n'wi bela xigandlwani? A hi hlamuleni mi nga hatlisi. I yile Khensani va ku va ya n'wi bela xigandlwani? Ivi va ala swo? Va ku va lava 800. Va ku i ya yini? Yi ri ya xigandu se ni hlamala ku xigandu swa ku durha njhani na? Ni vula ku mi nga se fikisa swa n'wina swo hlamala. Va ku i ya 800 i ya yini? Ya xigandu. Va ku hikokwalaho ka yini yi xi hakeriwa 800 rand? Va ri ku i xa ka labour ya kuma mali yena. Oh, va ri loko munhu a ya kuma mali i fana a hakela. Naswona i hakela 800. Va ri star. Okay. No, ni mi twini. Va n'wina mi le kwihi? Mi le ka Sikhunyani sweswi? Hi nga Sikhunyani sweswi. Oh, okay. Swi xiyimo xa n'we xi njhani hi tlhelo ra ku kumbexani mi nga kuma 20 rand mi ya Khensani? Xa tika. A swi tiki kwalano. Mina yona 20 rand yo mi nga ya mi tlhela mi vuya a Khensani? Okay. Ya na loko n'we mi yile loko n'we mi yile mi fika mi vutisa sweswo a hi kha hi vutisaka. Loko se mi tile mi ta va mi ri na nhlamulo ya kahle, ma swi vona? Ivi kusuka kwalano hi kota ku vutisa ku endleka yini. Mara na swi tiva ku tatana Xikwamani va le ku hi yingiseleni sweswi. Va ta navo va nga vuya ka hina mi nga siya Khensani. So mo va mi ngo yimanyana mi ta ya mundzuku. Mo pfa mi rindzela mi twa ku tatana Xikwamani va ri yini. Inkombo twa mina. 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Xikwambani mi ri 800 yi va yi kha yi hakeleriwa yini laha? A no vula ku loko mi twa ni kha ni n'wi vutisa swivutiso muyingiseri luya Xikwambani a ni nga vuli ku ni pfumelelana na 800. A na la ta kota ku twisisa n'wina mi ri ya yini 800 rand liya? Xikwambani. Wun'wana a nga hi pfunaka hi tshame hi vulavula hi yona musi mhaka leyi ya swona. Hlungwani a ka Malamulele hi tshame hi vulavula hi yona mhaka leyi ya ti 800 ya swona. A ni tivi kumbexani no mi no swi katsakatsa, hi tshama hi vulavula hi swona. Se xivutiso ku ta ku n'we mi swi tivaka, hi pfuneni ku hi kota ku swi twisisa, hi dyondzisana, hi lemukisana tanihi rixaka ku ya amahlweni. 0860002543. A hi kambeni loko ri na n'wana muyingiseri. Hi loyi, nhlekani. Ahee. Papa. Mi pfukile? Sweswi mi hi twaka, papa? Hi na nchumu hi ngo vona. A hi pfukile. A khensa swinene, papa. Vonelo la mina kumbe loko hi mina ni kale ni nga mi twisisiki kahle, a ni twisisa ku hi mhaka ya MK ku bohiwe GNU la South Africa kumbe yo tirhela le ka national ntsena, a ni tivi. Hi ku loko ku ri ku GNU yi tirha ti-province hinkwato na katsa na national, swi ri a KwaZulu Natal se ku tirha coalition, a ku tirhi GNU. Loko a ku tirha GNU, MK yi ta va yi katsiwile. Se loko yi nga katsiwangi, swi ri lava vo ti katsa, vo va hlawula va ri voxe, ku va endla coalition, va sideline MK. Se lexi xi vilerisaka MK i ku laya a hi GNU ku ya hi vona, na ku ya hi mina leswi swi vonisaka swona, kumbe ni hume endleleni, a swi tivi, mara ku ya hi mina se a KwaZulu Natal i coalition, a Gauteng ku nga na GNU, liya DA lo a yi lave tiposition to karhi yi nga ti kumi, kuma swa ku va nga yi nghenisi, mara i GNU. Hayi kona, mavona a ni kha ni mi yingisela kahle, ni kha ni lava ku twa ku mi famba njhani, kambe na mi twa hikuva ni mi yingiserile, papa. Ni vhe ni mi twa ku a ku na leswi mi nga swi twisiseku, mo va ku swi hlamuseleni hi ndlela yaleyi n'wina mi lavaka ku swi kota ku fambisana na leswi n'we mi vulaka swona, leswi van'wani va swi vitanaka ku swi suta narrative ya n'wina. Ni tambula hi ndlela leyi: loko ku ka MK yi nga ri koho, kolomu yi nga ri ku kona kun'wani ka koho, loko hi kha hi kuma swiviko, a swi kha swi vuriwa kwala ka mahungu ku bava a va kumeki, a va kona. Swin'wana swa swivangelo swa ku va pfa va vula va ku hina hi nge tirhi na ANC ya Ramaphosa. Se mi nge vuli mi ku loko va te a hi nge tirhi na ANC ya Ramaphosa, ivi va nga vi kona ka GNU, IGNU, ivi DA yi ku hi nge tirhi na ANC ya Panyaza hi mhaka ku n'wina swa swi kumbexani mi nga ka MK swi famba na n'wina, ivi mi ku hayi, yi na i GNU. Ma swi twisisa leswi ni vulaka swona? Mi basisile. Ni mi twile, papa, ni khensile nkarhi wa n'wina. Hi swona. Kambe mi nga se famba, mhaka leyi namuntlha yi nga hetisa la, a hi hindzile kwalano ka swa GNU, a hi sa hi fikela ka ku MK yi ya khoto sweswi, yi ri SABC yi nga tirhisi rito ra GNU. Hi leswi swi nga ni fikisa kwalani, ku ni twisisa ku loko yi za yi ku yi nga tirhisi GNU, a yi ti vona le KwaZulu Natal ku ri na coalition. Se leswi ku nga hlamuserisa xiswona, ni ringeta ku swi twisisa ku swi hi ndlela leyi mi swi vurisaka xiswona. Se MK yi vona ku yona loko yi za yi nga katsiwanga a yi GNU, se GNU yi nga tirhisiwi hi ku yona a yi kona, ene loko yi nga ri kona i mhaka ku lavaya va ti vumbe nyandza yin'we ku yona va yi vekela tlhelo. Ku fana na loko a ku ri ku sweswi le ka national, hi ku twisisa ka mina, loko a ku ri ku DA hi yona yi nga kuma 40% ku fana na ANC, ANC ya va ta va yi sidelinini, va teke liya ya Vakreste na FF plus, va ti vumba nyandza yin'we, va nga lavi vanhu lavan'wana. Sweswi DA za yi nghenela na ANC hi mhaka ku a yi fikeleli ku yi nga kota ku sideline na ANC. Se ANC hi mhaka ku yona a yi lavi valala kusuhi na yona, swi nga antswa yi teka loyi nga ku rhandziki, a va ku ri kusuhi na ku nga DA. Mara swin'wana phela mata leswi me leswi ni swi vonaka i ku loko hi languta ku tlhelo leri mi nga ta hi rona, ku loko DA a yi ri yo yi nga kuma 40, a yi ta va yi sideline ANC, i ntiyiso kumbexana, i ntiyiso sweswo, kumbexana i ntiyiso a yi ta va yi endle sweswo. Kambe a swi siveli ku leswi ANC yi nga swi rhangisa yi swi endla a swa ha vi swona, hi mhaka ku DA loko a yi lowu a swi ta va swi ndlise swin'wana. Mhaka i ku ku na vanhu lava va nga handle ka loko ri a hoxisiwa kumbe hi nga byeriwi ntiyiso, kambe leswi a swi ri koho i ku vanhu a va kha va rhambiwa ivi va kha va tisa yini swivangelo swa ku ka va nga vi xiphemu na ku va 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 xiphemu. Se ivi SABC hi yona yi nga thya GNU phela. SABC yi tirhisa loko sweswiwani n'wina mi nga MK mi nga teka xiboho xa ku hi n'we MK, a hi nge ti hi ta mi cinca hina hi mhaka ku n'wina mi ti thye MK, hina hi ta mi vitanisa sweswo hi ku MK. Matsuba? Kwala ni yingisele ma ha sungula ntiyiso, vito ra mina ri nge cinci hi munhu un'wana, vito ra mina sweswi. Matsuba. Vito ra mina ri nge cinci hi n'wana, ende ni nge vuli ku swimani vananga ni vito hi rona. Ma swi vona? Hi sweswo. Sweswo swo. And kahle ntiyiso. Ku va ku la hi nga tlhela, ntiyiso ku va ku la se hi nga kona, hi mbombomerile, ku mbombomela, hi mbombomerile. La hi nga ta ka hi nga ha tsavuleki. Hey, se ma ni chavisa kwalano. Hi mbombomele mi vula njhani? Leswi lava va nga hi siya, va nga rhangela a ANC, va nga rhanga va famba. Loko a va ku pfuka, a va ta ku hi kombela ku tlhe hi fa. Hi mhaka yini? Leswi a va lwela swona swi fambe na lwandle. Leswi a va lwela swona swi fambe na lwandle, va nga ku hi kombela ku tlhe hi fa, hi nga ha vi kona, hi nga ha swi voni. A va nga va pfuka maxangwini. Ni mi tweli papa. Swona. Eko. Ai, ai. Ni mi rhandzela sweswi mina vayingiseri va mehe. Ai. Ai khona. Mani tosi na Chauke va yime ku lungha hi lava va lava ku ta hi nyika mahungu ya misava ya awara ya 2 ku ya ta va yi yimise ku yini. Ya Nkosinathi. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Va professor lava vambirhi lava nga humesa xiviko lexi va tlhele va ni tsalela papila va ku n'wana hina hi na swisolo leswi na leswi na leswi na leswi. Ndzi tlhela ndzi va hlamula, ndzi tlhela ndzi rhumela vurhumiwa bya va bya swandla swa mina va ri mune swidyondzeki Khalanga vakon'wana a ni dyondzekanga mina mukon'wana wa n'wina. A ka sweswi se hi na swidyondzeki loko vo huma va hava xirilla loko a ku ri ku cina xicayicaya a mi ta chava. Ni rhumela va swandla swa mina va ri mune va ya hlangana na vona. Va tlhela tiprofesa leti va ni tsalela papila hi ku vona ku leswi hi va hlamulaka swona a swi yelani na leswi vona va swi vonisaka swona. Vona phela a va yangi va ya hlaya vanhu. Va lo tshama va languta tikhompyuta, va languta na minkarhi leyi nga hundza ku swilo a swi famba njhani. Se tiko ri tshama ri kha ri cinca muhaxi. La a hi sukeli mhaka nje. Hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Afrika wa vulavula. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Ka matimu ya DA mi tshama mi twa va ku DA yi yimise munhu vuxirho kumbe ku va yi n'wi tshinya endzhaku ka loko a hehliwa hi timhaka ta xihlawuhlawu. Hi ku sweswiwani ku na xiviko xi nga huma xa ku komba ku DA Federal Executive Council yi yimise vuxirho bya Renaldo Gous. Mativa Rolo Gous loyi hi ku vani va swi endlile swo huma handle hikuva vanhu va le handle a va kombeta ku ri munhu loyi hi munhu wa njhani u kombeteleni. Kambe DA yi vuya swi endla. Matsundzuka Mani de Freitas, un'wana wa loyi a ri member wa parliament loyi ni nga tirha na yena Gauteng, va n'wi hlongorile loko a yivile timali. And a ku ri munhu loyi a bahiwa ngopfu hi ANC, a ku ANC corruption, corruption, kambe na yena va n'wi khoma va DA va n'wi khoma a yivile timali. A ku ri a sukile Gauteng legislature, a ri member of parliament ya Cape Town. Kambe a va la ku, a va zangi va ri nga rhandza ku ri va swi publicize ku ri swi tiveka ngopfu, hikuva na ni vona va ku, ha, hina vanhu va hina hi va swikulu, a va na thyaka, a va yivi timali ta mfumo. Kambe Mani de Freitas hi yaloye ke a nga ha ri member wa parliament, va n'wi susi. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Hi ku haxela thwi hi Xitsonga xa nhlawulo wo sungula muyingisero Munghana Lonene FM. A khensa swinene loko hi lombe ndleve hi ndlela yaleyo. 0860002543 nongonoko i Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Lordwill Mathebula Botpet, ni kombela ku vutisa ku ri loko ni fele hi movha le ka R85 ene ni nga tekanga ti-picture, ni nga kuma ku pfuneka njhani ke? Hi ku movha se wu sele kaya, ni vuye hi taxi hi mhaka ya swilo leswiya swa vona, mara car track loko ni landzelerisa hi ti-trip yi komba ku ri ni yime nkarhi wo karhi after ni fambe ka swona. A ni tivi ku swi nga ndlisa ku yini. Ni cho loko mi ku R85 mi vula R81. A ni tivi ku swi nga ndlisa ku yini. Miyingiseri wa mehe, mi nga ringeta, a ni tshembisi nchumu, kambe mi nga ringeta ivi mi lava mi hlanganisa na Happy Masiya laha mi nyika audio liya ya loko va kha va vulavula va Sanral na muyimeri wa n'wehe, mi vona ku mi nga pfuneka njhani, hi ku va vuri na vo kwala ka nongonoko walowu va ku a swi le ka xiyimo xo chayeleka swilo leswiya. Se loko va ze va vula sweswo swi herile, kambe a hi tweneni wun'wana miyingiseri loyi. Nhleka a ka ha ri na munhu laha. 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Un'wana miyingiseri hi loyi. Nhlekani. Papa. Minjhani? Papa, mina hi pfukile, n'wina minjhani? Hi pfukile swinene ngopfu. A mi khensa swinene loko mi hi bela riqingho. Mi ri yini n'wina? Na me ni khensa ku va ni amukeriwile la ka Palamende ya Rixaka, Afrika wa vulavula. A khensa. A hi dyondziseni rixaka, hi tlhe hi dyondzisana. Loko ti-election ta ha ku hundza, mi vitane, a na tsundzuki ku ri i Professor Sono kumbe i mani, va ve va vula ku vo a va yi voni, a va ri voni rito GNU ri fanerile ka mfumo lowu nga koho sweswi. After loko ti-political party leti hinkwato ka toho leti ntsena leti ti nga kota ku hlangana ti twana ku fumiwa mfumo lowu nga koho. Nga ku GNU hi ku ya hi vona a hi rito leri nga fanela. Ka ha ri coalition. Kumbe va te broad coalition, mara not GNU. Va ku va tirhise grand. Grand coalition. Se Bookpet, loko swidyondzeki kumbe loko swidyondzeki swo fana na voho va ta hi analyzela ku hi kombisa kumbe ku hi pfula matihlo ku GNU ku hava, ku va na grand coalition. Ivi hina tanihiloko hi ri karhi hi dyondzisa rixaka hi ri SABC hi ku ya hi xivulelo xa MK. Ivi hi tirhisa rito GNU. Swi vula ku ri lava nga ti-professor na lava nga le ka tipolitiki na hina hi nga le ku dyondzeni namuntlha, na vana lava nga ta va va ku dyondzeni, because ku na swivutiso leswi va nga ta hi vutisa swona ka mundzuku, hi ya hlamula hi ku yini? Because Mati wa sweswi a hi xiphiqo mati wa xi fika xi va kwihi? Xiphiqo xi va xi va ka ku leswi n'we mi vulavulaka hi swona swi nga ti-merits ta timhaka leti. Hina, okay, mina ni nga tshama la ni vona ongeti a ni na matimba ya ku swi cinca. Hi mhaka ya ku mina la ni nga tshama kona ni lava mfumo lowu fambisaka Afrika-Dzonga. Ivi mfumo lowu Afrika-Dzonga wu fambisaka Afrika-Dzonga wu ku hina hi ti vitana, ma swi twisisa? Wu ku hina hi ti vitana GNU. A ni kaneti mina. Mina ni mi byela, ni byela rixaka ni ku rixaka ku mfumo luwa wa n'wina wa GNU wu le ku ndleni leswi na leswi na leswi. Mfumo luwa wa n'wina wa GNU a wu ndli leswi na leswi na leswi. A ni nge fiki ni ku hayi mfumo luwa wo ka wu nga ri wona wa GNU. E-e, a ni vo va ti vitana swona. Booklet. Ni tsakisa hi ku mi ve mudyondzisi. Rito GNU hi leri va nga ri kopa kusuka aka transition government yo sungula loko hi nghena ka democracy hi 1994. Hi swona ni ri? Ni mi yingiseri? Yes. So a ku ri government of national unity, leswi vula ku ri ti-political party leti a ti ri koho laya ti ve na xiave hinkwato ka toho. A ku fumeni ka transition yo yeleyo, hambileswi yo ka yi nga fikangiki emakumu. Se xivutiso hi lexiwa. Kambe mi nga se hetisa xivutiso, ma swi tiva ku a ti nga helelangi, a ku ri na leti a ti arile. Se leti a ti arile a ti vula sweswo swa ku a hi GNU, hikuva a ti nga nghenangi. Twanani, Butset, loko mi ta vulavula hi munhu loyi a nga na, no nyika xikombiso sweswiwa, loko mi ta vulavula hi munhu loyi a nga kuma tivhoti ta 10,000, ku ri na vanhu lava hi vulavulaka hi timiliyoni, ku ri na munhu loyi a nga fika a kuma 500 wa tivhoti kumbe 1,000 wa tivhoti, hi vulavula hi vanhu lava nga kuma timiliyoni, a ya fika a yima a ku ni kanetana na government of Ni khomele nyana katsongo, n'wina mi na hungu ra kahle, khomani nyana katsongo. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula. Hi sweswo, miyingiselo Munghana Lonene FM makomati, ku na vanhu vo tala la layinini la, kambe a ni hina xikongomelonkulu a hi mhaka ya ku na vanhu vo tala layinini. Xikongomelonkulu ku vanhu loko va vulavurile, a va vulavuri va heta, va huma, ivi va ta nyika van'wani nkarhi. Ani kambe hi nge tsemi munhu hi ku hayi ku na van'wana hala layinini, famba, e-e. Kambe a hi hetiseni, muyingiseri wa mina, a hi yiseni mahlweni. Mi le ku hlamuseleni kahle ngopfu sweswi mi swi hlamuserisaka swona. Loko ni ku ni khomeleni tani, a mi sungule hi ku GNU yi huma kwihi, swi nga leswi ke? Yes. So sweswiwani hi fike la ka ku va te va lava ku foma government of national unity. Loko va lava ku yi foma, ti-political party leti na toho ti nga kuma tivhoti ta le henhle ti nga pfumelelani hi ku ya hi ti-objectives ta ku ri va ku hina hi nge koti ku va ku fana na MK, va nga te vo ANC ra ya Ramaphosa va nge pfumeli ku hlangana na yona loko Ramaphosa a ri president, ku fana na va EFF na vo va nga veka swa vona. I ti-political party timbirhi leti ti nga voteriwa hi timiliyoni. So loko mu ku GNU, ku ve mi exclude na toho. Phela the word GNU i government of national unity, and national u nge vi ka national ku nga ri na vote, and hi nge tirhisi rito national hi siya timiliyoni ta vanhu lava nga vhota a handle, a ka ha ri government of national unity. Mara argument yaleyo phela hi nga tlhe hi vula ku ma swi tiva ku Afrika-Dzonga yi na vanhu vangani? A hi vulavuleni hi lava va nga vhota ntsena. E-e, a hi sunguleni hi vanhu lava nga Afrika-Dzonga, kwalomuya ka 60 wa mamiliyoni. Vanhu lava hi nge le ku kayakeni hi vona sweswiwani a va hindzi 20 million. Na mitwa. Now loko sweswo swa ku hi nge siyi vahi, loko mo la ta yi tirhisa hi ndlela leyi, yi ta mi hlupha, hi ku mi ta vuya mi tlhelela le ka liya ya 60. Se mehe lexi a ni ta ku a hi tirhiseni xona ku yi nga mi hluphi, a hi tirhiseni ku GNU a yi pfuleriwe wun'wana na wun'wana, kumbe e-e, yima, ni nga tirhisi GNU, kambe ku hlangana ka mavandla a ku pfuleriwe mavandla hinkwawo. Ni pfumelelana na n'wina. Ivi man'wani mavandla mina sweswiwani loko ni mi yingiseri n'we, mi nga kaneta, swi na mhaka, mara loko ni mi yingiserini, mi xirho xa MK. So loko mi ri xirho xa MK, yima ni mi byela leswi namuntlha, loko mi ri MK mi ti tani. Hayi, okay, a hi swi tshikeni ke, a mi MK loko Mina ni wa EFF in good standing. Swi nge vi ntiyiso kumbe va ha sweswo ha swi tiva ni swirho swa MK swa hava ka mavandla man'wana swi ri ka MK. Na mitwa. Un'wana i vurile ku ni ka ANC, mara na ni ka MK, se ha swi tiva sweswo. Kambe leswi mina ni lava ku vula swona hi leswi, i ku loko mo languta n'wina sweswiwani, mi languta loko ku endliwa MK, ku hetelela ku hlangana mavandla lama MK, n'wina va MK a mi tiyimisele ku kumbexana loko swi koteka mi nga khoma vandla ro fana na ANC hostage. Matsundzuka loko mi tsandzeka ku ya a parliament, a mi ku yini? A mi ku ku nge vekiwi parliament, hina va 50, mi 50 mani ka 9 hi nga yangi. Ani ivi mi ya kuma ku hey, a mi yi calculatanga kahle, loko mi ze mi nghenela yi ku mina 400 wa switulu mi wele ka laha, ivi yini i argument yin'wana hi nga hundza yeleyo. Ivi va ku a hi hlengeletaneni hi ndla coalition, hi ku ANC yi hava 50 plus 1, kumbe ku hava vandla leri nga na 50 plus 1. Mi ku yini n'we? Mi ku hayi, hina ANC ya Ramaphosa a yi ngheni. Ivi kusuka kwalano masitwa mi ku yini? Mi ku ivi loko mi vona ku ANC yi le ku vulavuleni na mavandla man'wana, ku katsa na DA, mi sungula ku ha he, ku ta va ku xavisiwe ti-morals ta ANC. Hileswaku n'wi va mi twisisa ku ANC yi nge endli nchumu handle ka n'wina. Se loko yi fika yi kota ku ndla swa n'wanchumu, se mi swi vona ku hey, that's why mi tsandzeke 45 ya n'we, 45. Percent loko ni nga hoxisi a KZN yi mi tsandzini ku yi tirhisa muyingiseri wa mehe. Butpet ni le ku mi tweni ni tlhe ni mi twisisa. Point ya mina a ku ri ka ku loko hi la ku sweswiwani rito GNU hi fanele hi ri tirhisa hi vuntshwa, hi nga ha ri teki from 1994, swi vula ku ri ri fanele ri va na nhlamuselo yintshwa. E-e, lexi xi nga kona hi lexi i ku phela xin'wana lexi nhlamuselo ya xo yi nga vulaka ma swi tiva ku yi nga vula ku yini? Yi nga vula leswi, yi nga vula ku national government of national unity ya ha tirha na le ka mavandla malama. Ma swi tiva yi nga tirha hi tlhelo ri mavandla lama loko mi hlanganisa tivhoti ta vanhu lava nga vhota eAfrika-Dzonga. Vanhu lava nga vhota kwini Afrika-Dzonga, ku tele lava va nga ka GNU ku tlula lava nga handle. Se yi nga vulavula na sweswo. So mara rito N phela ri le ka national. So merit ya koho hi yihi leyi yi hi fikisaka la ka ku hi ku national? Hi swona vulaka swona, a ni hi vula sweswo ku mavandla lama nga ka national unity ma nga le ka ma nga voteriwa lama ma nga ka mfumo lowa nhlengelo. Ma vona loko a yo tirhisa rito mfumo wa nhlengelo. A-e, hayi mina ni tirhisa rona sweswi, a hi yeni mahlweni. Ni ri lava nga ka mfumo wa nhlengelo, ni lava ku nghenisa wun'wana se na famba, mina n'we hi twananini. Mara lava nga ka mfumo wa nhlengelo sweswiwa, lava va tirhaka swin'we va tele ku tlula lava va nga handle ka mfumo wa nhlengelo, ha swo? Na pfumela. Se hi swo loko na loko hi ya ku vhoteni le, loko hi ya vhota a hi lava munhu a va na 50 plus 1, ha swo? Hi swona. Ene loko a za va na 50 plus 1 a nga vitaniwi mfumo wa Afrika-Dzonga. Loko a nga si hlanganela na wun'wanyana, a E-e, ni vula ku a nga vitaniwi mfumo wa Afrika-Dzonga. A vuriwa so loko a nga hlanganangi na wun'wanyana. Bye bye. Hey, mi ni pandzisa nhloko va. Mi ta ni khalabye. Mi ta ni khalabyisa na ha ri ntsongo na 0860002543. Ayi mara mina ku ze ni fika laha ka ku muyingiseri luya ni ku EMK hi leswi. Loko a vulavula i nyike xikombiso hi MK na EFF. Ani kambe a nyika ti-reasons ta MK ku tlula ta EFF. Ta EFF a nga nyika laha ka ku va MK va ti nge tirhi na ANC ya Ramaphosa, kambe va EFF va vurile ku hi nge tirhi na ANC loko yi tirha na DA. Se xivutiso ku va ku hikokwalaho ka yini muyingiseri loyi a nga swi tivi ku ri ku hi ye xirho xa ANC xa EFF? Swi vitaniwa critical thinking. A hi amukeleni n'wa muyingiseri loyi. Hleka. Hey, Botpet. Papa. Minjhani? Papa, hi pfukile hi ngo vona. Mi nga ni khalabyisi na ha ri ntsongo, ni tshikeni ka na ha kula. Njhekanjheki swa ma matimba hi Botpet. Twanani Botpet ne. Hi byeriwe swilo swimbirhi hi vandla ra MK ene swi le ku humeleni erivaleni. Xo sungula hi byeriwile ku tatana Zuma is a strategic. Mara swi tikomba sweswi ti tswemani hi Botpet. Ti tswemani hi ndlela ya ku swi tikomba matshalatshala ya vona mo tala lava a va hleketa ku va ta ma tirhisa mi le ku feleni hi siku na siku, hi vona swilo swintshwa leswi nga ku humeleni aka vandla ra vona. That's why mi vona va nga ha swi lavi ku yisa mahlweni timhaka ta vona ta le khoto. Muyeni wa n'wina loyi mi n'wi rhambile kwalano i fika a vula swona ngopfu ku sweswi ngo va mhaka ya ku publicity ya ku va ku ta vulavuriwa hi vona and ku fanele ku kumeka nchumu wo vulavula hi wona ku ze ku ya fika twenty twenty twenty-six. Hi mpela is a chess man, ha pfumela, hi swi vonile leswi va nga swi endla hi ti 29, mara leti ti tswile Botpet, a ti tswile, honestly a ti tswile. Matwa ku twa, eh, oh, matwa loko ti va ku ti tswile, swi tala ku tirhisiwa encuveni hi loko xinkuzani xi kha xi khwita le ndzhaku leyi ku ri na magoji yo tala ku xi ri hala handle xi nga ri ku tirheni nchumu, va kha va ba leti nga le ndzeni hinkwato fo. Mi vula sweswo ku mi hi mhaka yini? Vonani Botpet, va ye ku ri okay, so emasungulweni a ku ri na xikungu, ni nge nyika nyana hi komisa ne, va ringete ku vula ku one, loko vona va nga ri kona palamende, palamende yi nge fambi, ivi palamende yi famba va nga ri kona. Two, va ye va ti twisa mani hikuva va tlhela va tshama ka palamende liya, va salela ndhawu ka mavandla lama va fanele va mahlweni aka wona. Ku va va landzelele mitila ya EFF. Swi va endle ku va tikuma va ri lava nga kona sweswi va ha ri relevant Botpet, because a va le ka nchumu sweswi vanhu va MK. Mara ni pfuneni ku twisisa leyi ma ha ku yi vulaka, kumbe a mo yi vula hi ku hundza loko mi ku loko va landzelele mintila ya EFF mi vula yini? Okay, hi nkarhi lowu a kha ku fomiwa timhaka ta GNU, Botpet, ne a ku ri vandla ra EFF leri a ri karhi ri veka swikoxo na ku vula swipimelo swa vona leswi va swi lavaka ku va swi va kona ka mavandla mo hlanganela. Ivi ya vona va MK va ri swimhumhumu, Botpet, va nga vulavuli nchumu, ka ha yimeriwe papa a Nkandla. Ivi loko va sungula ku vulavula hi nomu wa vona ku hina hi ti EFF yi kona, yi ti hi ta hi dyondzisa ku endliwa yini palamende, leswi vulaka ku hinkwaswo leswi va swi endla a va landzelela mitila ya EFF. Se sweswiwa ku fika ku va na problem ku se va fanele va tiyimela palamende, ku va vandla ra MK loko ku vitaniwa vona va tiyimela laha, se ku va problem because va hava relevant, a va swi tivi va fanele va endla yini. Botpet, se i mani la nga ta a va vhotela hi 2026 kumbexana hi 2029? Ma swi vona va nga na relevance leyi va nga ka yona. Hi ma nyika xikombiso xin'wana, Botpet. Loko Malima a heta ku hlongoriwa aka vandla ra ANC, ku ve na swihoxo swikulukumba ngopfu swo tshama va kha va landzelela Malima, va n'wi tekela swilo, va n'wi endlela swilo swi endle ku a tiveka swinene. Vanhu vo tala va nga va vhota, va n'wi vhotele because of fame, ku nga ri mhaka ya ideology ku i khome yini ka swa tipolotiki. Hi leswi nga humelela aNkandla, hi leswi nga humelela exactly ka vandla ra kulukumba Jacobs. Va tshembise swo tala ngopfu, Botpet, vanhu va MK lake hi tshembisiwe nyama ya xinyenyani mani xi kha xi haha mpfhukeni, mara sweswi namuntlha va fanele va delivera, swi le ku va tsandzeni. Nemetweni. Ya, hi swona, Botpet. Buti wa mina, ni khensile swinene loko mi yi bele riqingho. Siku ra n'wina ri ve lerinene. Ni a khensa. Ni le ku tivutiseni ka vamhani a ni mi twi kasi mi kwihi, kambe loko ni nga se ni nga mi twi vamhani, ni xilo xa hi nga tshama hi vulavula hi xona vamhani, ne lexa xa bonnet ma xi vona, kasi swa biha ku munhu a xi mbala tiyela benstore. Ni swi voni tona ni kha ni tirha la studio la, va kha va hindza na swona van'wana, hey, vonani munhu yi hindza na bonete, ku ve yi ta tlhela tlela, kasi a hi xo khava va ra misisi ku yi nga thyaki kun'wana na kun'wana kwala yi nga kona, ku kumbexani i xo khavhara ku misisi yi nga thyakisi xikhigelo. Kahle kahle bonete, hayi, hi ta kuma nkarhi hi vulavula yona, muyingiseri wa mina. Ya, va ri Botpet, KZN a hi GNU, ni yima na swona. MK yi kumini majority KZN, so hi yona a yi fanele ku teka xiboho. Ku fanele na le Gauteng ANC yi nga teka xiboho xo tirha na ma xo xi tirha na yi tirha na ma Thami Maleke. Loko mi ku yi kume majority, mi vula majority ya yini? Ya lava va nga vhota a KZN loko yi ri yoxe? Loko mavandla ma kha ma hlayiwa hi rin'we rin'we, i ntiyiso, kambe phela ku va mi teka xiboho a mi rhumiwi hi wun'wana ku teka n'wini. Loko mi nga teki xiboho, se lavan'wana va miyela va tshama a va tekangi xiboho. Loko va lo teka xiboho, va hlangana kumbexana EFF, kumbe va hlangana na leya yin'wana ve ri mani leyi, na ANC kumbe na IFP, kumbe na a swi ta va swi fike la swi nga fikangi la. Se swi vulaka va tekangi xiboho, butama swi vulaka va ndlangi leswi nga ndliwa hi Panyaza. Ni tshemba swi olove ku fika kona naswo a ni tivi, kumbexani mi ta ni pfuna ku twisisa ku ya mahlweni. I nhlekani, a hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi. Hi ma amukerile, papa. Botpet. Ahe. Mpfukile. Buti wa mina, hi pfukile, a hi na nchumu mani, hi ngo vona. Ha, munhu wo lungha wo fana na n'wina i kona kwala misaveni. Ah, ni lungha kwihi? Mani lungha ma tiva loko ma ha vulavula hi ku lungha, tolo ni vone un'wana a ni rhumela mani swi tivisi leswi vanhu va swi kuma, a ni rhumela i un'wana a nga tsala ka a nga ndla video ka TikTok, ne a ku i khongela malembe na malembe, i khongelela ku Xikwembu xi ku katekisa hi nuna, ivi i ya kuma nuna wo petsula ku fana na Pat Khalanga. Se mara lexi ni va ku a ndzi tshama muyingiseri ra ni diropela funda, a ku babayi hi ku ni n'wi petsula. Oh, mara vanhu ve ri na petsu, a ni ti ni petsula siku yini, kambe hambi ri i njhekanjhekisano wa siku rin'wana. N'we mi ri ni lunghile, mi ri yini n'we? E Botpet, mata loko munhu a vulavula ntiyiso, ne i ta fana na n'wina wa ku wa petsula, because a ni munhu i lava ku yingisela leswi yena a swi lavekaka nkarhi wolowo. Mi nge hi nghena ka leya namuntlha. Phutete loko wo teka decision u kwatile, decision yaleyo yi nge tshamiseki. Emasungulweni yi ta tikomba yi nga ri kahle ngopfu, mara se yi kha yi ya yi kha yi famba yi ta tikomba ku no decision leyi a hi yona. Ende hi leswi nga endla hi Tatana Zuma. Tatana Zuma va teke decision va kwatile, va forma party leyi va yi controlaka vona, a ku na munhu a vulaka nchumu. That's why loko munhu a lava ku hlongoriwa ka MK u foneriwa byela ku wena i tshikile namuntlha, wa ha laviwi i party ya mina. A va hlongole un'wana va ku i secretary sweswo. Loko va vona ku se ku na ku hambana ku no lowa secretary a na ha n'wi hlongoli, i lo a resignile, a nga ha resign, ku va na lo hlongoriwa. So leswi ni nga swi vula Butpet ku loko va ku ri KwaZulu-Natal MK yi winile, MK a yi winanga KwaZulu-Natal. Loko a yi winile a yi ta va yi ri na majority, a yi ta va yi ri na 50+1. So loko mina ku vona kahle ku kwale KwaZulu-Natal kwala va nge va wine kona, ku nga rixaka rin'we ri nga kwale, va kombetile vanhu va kwale KwaZulu-Natal ku ri hi nge swi koti ku tirha na n'wina because n'wina a mi na direction. Ka MK a ku na direction, that's why swilo swa kona loko ku tekiwa decision namuntlha mundzuku ya cinciwa, ku tekiwa decision mundzuku ya cinciwa. Kambe mingiselo swi nga va kahle ku munhu a ku ka MK a ku na direction, vandla leri nga sungula ri va na okay, ri sunguriwe xihundleni ri nga tiveki, kambe loko ri sungula ku va na mahungu a ku lo sala mune wa tin'hweti ri ya ka nhlawulo, ivi ri ya ri ya kuma tivhoti ta ku tlula miliyoni, ivi mi ku a ku na direction. Butpet, leswi n'wana a nga swi vula ku ve ri Tatana Zuma va strategic. Ni tshama ni swi vula swin'wana ku loko a South Africa i la ku duma, endla swa wrong nene i ta duma. Leswi vanhu hinkwavo lava nga tsutsuma va landza Tatana Zuma, hi lava va lava ku protecta Tatana Zuma. Loko mo swi hleketa kahle, loko va kha va campaign vanhu lavana a va ku va lava two-third majority. Two-third majority va ku va lava ku endla yini? Va lava ku cinca constitution. Ku na milandzu ya Tatana Zuma hinkwayo yi suriwa. Hi leswi va lava swona. Loko mo languta na structure xa vona, loko ni ku a ku na direction, ku hala ku nga tshamiwa ku no aka MK ku va na conference, ku hlawuriwa vanhu lava na lava na lava na lava na lava na lava na lava. Aka sweswi swa Facebook tolo ku humesiwe leadership ya MK. Vo ro phikiwa vanhu lavani, lava nga na vana va mina ni ta yima na vona, va ta va va mina. That is the problem leyi nga ka MK. That's why ni ku ri ko tekiwa decision namuntlha, nkarhi wa loko ku fanele ku soriwa vanhu a parliament va ku a hi yi. Va byeriwa from Nkandla ku ri mi nga yi. Mara hi Saturday va pfuka se va swi ku hi nga ri la hi endle mistake, va pfuka va ya. Va ku no, IEC yi ku rikiwe ti-vote. Hi xa mundzuku namuntlha va cinca, a ku rikiwangi ti-vote, ha yi court. Leswi vona va tshama va ri court, KwaZulu-Natal va sweswiwani va yise xipikara a court, va ri no, a va tsariwangi kahle swa swa ti-committees. Leswi mukhalabye va tolovele ku tshama va ri court, se na party yi landzelela sweswiya, va tshama va ri court. Mara a va na mfanelo ya ku ndla tano. Ku na lava mbulana na vona Butpet va advocate. Va vule marito ya ku no, swi nga endleka fika lava nge wena loko i tshame kha ya court, mara leswi swi yisaka a swi pfuni court, a swi pfuni munhu wa South Africa. Leswi va ya court for famous ku ri no, vanhu va ta va twela vusiwana ku ri no, hayi mara MK yi za ya court hi ku na leswi na leswi na leswi. Mara a ku humeleri, a swi leswi hinkwaswo ne, a ku na lava wina kona. Ku fana na vona Tatana Zuma, hi rini va kha ku no, ha ni ta humesa munhu loyi a nga dlaya hani. Na namuntlha na sweswi a nga humi munhu wa kona. Ende va kwate ngopfu, va vona va swi humesile no swi humesa. So the problem ya MK i ya munhu loyi munhu ya kona a nga yi sungula hikuva a ri na anger. Se vanhu lava nga n'wi landzelela a va swi vonangi ku ri a tirhisa anger. A va hleketa nga ri endla swa kahle. That's why a KwaZulu-Natal a nga koti ku fuma. Loko ku ri vanhu va KwaZulu-Natal a va swi vona ku leswi a swi endlaku swi right, a KwaZulu-Natal va ta va kha va wina, a va ta va kha va fuma. Mara swi va tsandzile because tiphati letin'wana ta hi va ku ri ku ma swi vona ku ri munhu loyiwani i tirhisa anger. Loko hina ku ri hina van'wana hi hlanganaka hi va xixin'we, ya tirha against lowani. Mina ni hleketa loko ku Ta ha ku huma ti-result va ku yi winile KwaZulu-Natal. Loko va ku yi winile KwaZulu-Natal, va nghena va ku no, mi vhe mi swi tiva n'wina mi ta ku mi huma matikweni lama ti-province letin'wana, loko mi nghena KwaZulu-Natal mi ta ta hi passport. Ma swi hleketa? Ah, no. So that is the problem ya MK. MK ku vula ntiyiso ne. Yi landzelela hi vanhu lava a vo landzelela ku famous ya Tata Nzungu, va nga languti ku ri no manifesto ya vona yi ri yini. Nemetweni bot nkarhi wu ni vondokile, a hi pfumeleni ku hi ta gcina kwala. Ni khensini nkarhi wa n'wina ne. Inkomo. Inkomo. Nongonoko lowu humelesiwe hi Ncindana Eric Mabasa, ni Khalanga Pat Mathebula, Dzumba na mina na Ike Ngoveni wa landzela. Kambe sweswo hinkwaswo endzhaku ka loko Mani Nkosinathi Chauke va hi nyike mahungu ya misava ya awara ya 2. N'wina na van'we lava nga kwala tlhelo ka n'we va na siku lerinene, ni a hi hlanganeni mundzuku. Tata Nkosinathi.